partamo kali wak mambaok ninja wak. Itu pondok. Anjiang. Intinyo, walaupun berjam-jam menuju ke situ dengan jalan yang ekstrim, tapi terbayar sudah dengan Ini panjang macet, Pak. Ai, aku antri tu, eh. Ah, nampak urang jua palo. Lain mano? Oh, kanduih lantai, ya. Ado kunci lantai, cek. Pecik gas, eh. Gila, gila, gila. Jalan ekstrim, cok. Ah, maju muko, maju muko, maju muko. Eh, netral sangat. Kopling. Koplingnya apa? Jadi awak sampai kini entah di ma namo daerah. Ah, namo daerah, Bang? Hah? Ah, namo daerahnya? Bukit Cambai ya? Ah, Bukit Cambai. Gilo. Ko pertamo kali awak mambaok Ninja awak ko pai touring je. Ah, nyo karajo nak ado gaek ko. Eh, gaek, gaek. Tapi siko lain lo pesona, ko ado ateh bukik mah, guys. Terabas-terabas manyo buek. Jadi, Honda dak sampai menuju ka tampek pondok tu, jadi kami memilih jalan kaki gitu. Dari siko ka tampek pondok tu bara jam, Bang? Sajam. Ah, jadi siko ka pondok tu sekitar 1 jaman lo gitu. Gilo, gilo. Bisuak kalau nyo ajak deh Bang Mat ko nak babayia dah, Cok. Sia namo, Dek? Sia namo? Afdal. Iyo sih. Gilo tampeknyo, keren, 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 keren. Ah, yuk. Ah, apo tadi tu? Barang-barang tu lah, campak. Eh, boleh, Mang. Ah, ado karambia tu, apo? Indak, ya. Indak ado. Oke, oke. Ya, ya, dia, dia, sir. Jadi, berikutlah mode puncak di Cambai. Pertamo kali siko jalan ekstrim, gilo, gilo, gilo. Amat sesat, amat sesat, ah. Tapi gokil. Ah, ya, ya, ya. Menantang, ya? Menantang dong. Tamanong Honda awak tu, Mas. Eh, Honda. Ya. Jalan mano dia masih lamo ko ya? Mana? Jalan ka sawah. Jalan lamo yo kan? Iya. Lupo lo tuka Honda tadi. Hah? Tapi tarangan ado tuka Honda kan? Iya. Buko cek. Tu namo kabau, kabau rimbun, Mak? Mana? Tu namo kabau, eh? Tagok. Namo tagok. Tagok. Oh, yang rumah yang nampak tu, Mak? Iyo, yang di ateh. Ada tu mana? Oh, sangko di baliak bukik tadi. Ah, itu wilayah awak je, Bang. Ini muter lah. Bukik tu lah. Lagi ni. Oh, gini ko lah. Ah, ka baliak dulu, Pak. Ya. Oh, yang ateh tu. Hah? Eh, dulu, Pak. Kan lambo kopi, Pak. Lambo kopi. Eh, itu kan anu, Pak. Kau ini apa? Kerbau kau ke? Jadi situ tu, ah, tu rumah Uda tu. Setelah awak menuruti lembah, kita akan mendaki bukit itu. Baru tingginyo di turunan gitu. Nah, kini kira mendaki kita ke atas gitu. Ko sawah, Mak? Oh, sawah. Kini lah jadi rawang. Hah? Lah jadi rawang. Karena urang tu dak takajan yang buka sawah hari urang. Oh. Kau sawah siwek lah. Gila. Mandaki, mandaki. Bara. Mudiko lah gaek ko. Gak terkalak. Gak terkataha kita lagi. Intinyo, gilo. Perjalanannyo gokil. Gilo. Saking litaknyo, ah. Karambi gaek. Lamak raso. Ah, raso ka lamak. Alah, lah, lah, itu kalapo sih. Itu jalan raya. Di ateh tu. Saketek lah hampir tibo, guys. Hampir kita tiba di tempat tujuan. Akhirnya kita sampai di tempat tujuan. Tu pondok. Ado goreng tu. Anjiang. Hei, anjiang. Anjiang. Ni nah. Anjiang. Ain dia bimbek nang kenggo. Ayolah. Mode ko suasana tingga di pondok. Tu, ka ma den cari kayu yang tadi pagi dah, kan tadi dah panjang mano-mano. Sabulan agak tenang. Cari kayu. Tapi dia itu bangkit lah dia. Adik. Ih, siapa namanya ni? Nak dia masuk corona. Gokil, gokil. Kareh-kareh. Hah? Kareh-kareh mah. Kareh-kareh? Ya. Emang kain tu basah dia buat tudung tau lah. Aduh, kacang perih-perih. Hah? Sio ya, Mak. Tokok-tokok. Lupa sapi lu mau bawa isi, sesio bapak ada di jenggi bare. Tanah lah. Itu aja. Ada kadang-kadang tu bebetul semua tunduk di situ. Aduh, lah, abang lah betul lah, lo kambang tu lah, apa lah. Dia dak ado putih-putih jantan lah, dia betul-betul nah, atu baru masuk terkurang. Dak model aia dah. Dah, ira pandai dah, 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 itu di sini. Ah, kamu ibarat apa, Bang? Sampai ko bagi tangkai betul ah, jo tanyo, betul jo tangkai betul, betul, betul. Awak ado jo mambali tanah di lurah dan lengkuang, minta tangkurang, eh. Caro lamo, eh. Jadi, ini cukup kampung, silo karajo je, nah. Kata singek dia, silo nak. Tu kata singek lah hari. Ya. Mi. Baik, pandai kan, cak. Kalian tahu, awak dapek ibaratnyo tampek yang menurut keren sih gitu. Intinyo, walaupun berjam-jam menuju ke siko dengan jalan yang ekstrim, tapi terbayar sudah dengan kalian harus cari pemandangan. Pemandangannyo gila, keren, cuk. Jadi lokasi ko ibaratnyo di Koto Baru Pinang gitu. Akses ka siko tu sangat parah. Cuman terbayar dengan sudah dengan kealaman, keindahan alamnyo gitu. Gokil, gokil, gokil. Intinyo walaupun sasak angok saketek-saketek, cuman terbayar sudah. Apa? Ois. Dan kalian tahu, motor kami di ma lataknyo? Ah. Tu motor kami, guys. Ah, tu ah. Itulah motor kami gitu. Keren, cuk. Mano jalan, Bang?